Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye keci pana mudanti tasā vā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimārasakkhaṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye vā dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kiñci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū, anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo, anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, khayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo, pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Sādhu. Sabbamaṅgalaṃ, sabbamaṅgalāni. အားလုံးသော ဒကာဒကာမတို့အတွက် အကောင်းကို မြင်ရခြင်းဆိုတဲ့ မင်္ဂလာ၊ အကောင်းကို ကြားရခြင်းဆိုတဲ့ မင်္ဂလာ၊ အကောင်းကို နံရှုရခြင်းဆိုတဲ့ မင်္ဂလာ၊ အကောင်းကို စားသုံးရခြင်းဆိုတဲ့ မင်္ဂလာ၊ အကောင်းကို ဝတ်ရခြင်း၊ သုံးဆောင်ရခြင်း၊ နေထိုင်ရခြင်းဆိုတဲ့ ကောင်းမြတ်သော မင်္ဂလာ သုခ ကျက်သရေအပေါင်းတို့သည် bhavatu bhavantu ဤနေ့ကစ၍ ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadevatā ကိုယ်စောင့်နတ်ကစပြီးတော့ ကောင်းမြတ်သော နတ်ဒေဝတာအပေါင်းတို့က တုံချံတုံမကန် အားလုံးသော သင်္ဃာတော်မှ အပေါင်းတို့နှင့် ကမ္ဘာသူကမ္ဘာသား သတ္တဝါအားလုံးတို့အား anurakkhantu ဘေးရောဂါ အန္တရာယ် မဖြစ်ရအောင် ကာကွယ်စောင့်ရှောက် တားဆီး ထိန်းသိမ်းစောင့်ရှောက်ပေးနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbabuddhānubhāvena ကင်္ဂဝါလူ သက်စုမခတ် ပွင့်တော်မူကြကုန်သော ဘုရားရှင်အပေါင်းတို့၏ ကျေးဇူးတော် ဂုဏ်တော် အနန္တ စွမ်းရည် သတ္တိကြောင့်သော်လည်းကောင်း၊ sabbadhammānubhāvena ca မက် လေးတန် ဖိုလ်လေးတန် နိဗ္ဗာန် ပရိယတ္တိ ဆယ်ပါးသော တရားစစ် တရားမှန်တို့၏ စစ်မှန်သော ဂုဏ်ရည် သတ္တိ တရားဂုဏ်တော် ကျေးဇူးကြောင့်သော်လည်းကောင်း၊ sabbasaṅghānubhāvena ca မက်၌တည်သော အရိယသံဃာတော်လေးပါး၊ ဖိုလ်၌တည်သော အရိယသံဃာတော်လေးပါး၊ မက်၌တည်အောင် ဖိုလ်၌တည်အောင် အားထုတ်တော်မူနေကြတဲ့ သီလ သမာဓိ ပညာ ဂုဏ်အားဖြင့် ကြည်မြတ်တော်မူကြကုန်သော သံဃာတော်ရှင်မြတ်တို့၏ သံဃာဂုဏ်ရည် စစ်မှန်သော စေတနာ စွမ်းရည် သတ္တိကြောင့်သော်လည်းကောင်း၊ တုံချံတုံမာကံ အားလုံးသော သင်္ဃာဓမ္မအပေါင်း သူတော်ကောင်းတို့မှာ sabbaantarāyo အလုံးစုံသော အန္တရာယ်ပေါင်းတို့သည် vinassantu ကင်းစင်လွင့်ပျောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbamaṅgalāni ca ကောင်းကျိုးချမ်းသာ မင်္ဂလာသုခ ဟူသမျှတို့သည်လည်း vaḍḍhantu တိုးပွားကြပါစေကုန်သတည်း။ Sukhitā ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်လည်းချမ်းသာကြကုန်သတည်း။ Bhavantu ဘဝတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Asokā စိုးရိမ်ခြင်းကင်းကြကုန်သတည်း။ Bhavantu ဘဝတု ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Dīghāyukā ခေတ်လူတို့ရဲ့ အသက်တမ်းကို တက်လှမ်းကာ ရပ်တည်၍ အသက်ရှည်ရှည် ကျန်းကျန်းမာမာ ချမ်းချမ်းသာသာ အသက်ရှည်ကြာစွာ နေနိုင်ကြကုန်သတည်း။ Bhavantu ဘဝတု ကောင်းစွာမသွေ ဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။